Tere, mina olen Ingrid Maadvere ja tutvustan teile täna sellist toredat väikest programmi, nagu seda on Triptiku. Et selle programmi saab endale arvutisse alla laadida aadressilt triptiko.co.uk ja siin on selline koht nagu Download the app. Ja kui ma siis klõpsan sellel Install now, siis ma saan ta endale arvutisse installeerida. Ja see on siis selline tore vahend, mis võimaldab siis õpetajal teha oma tööd klassis kohe palju lihtsamaks. Mul on ta siin juba alla laetud ja ma näitan mõnda asja või mõnda põhimõtet, et kuidas ta siis töötab. Et siin on siis terve hulk erinevaid selliseid vahendeid ja kui ma liigutan siin all liugurit, siis ma näen, et võtad neid selliseid klassiruumi haldamise vahendeid on väga palju. No vaatame mõnda ka. No näiteks sõnade magnetid. Et kui ma teen topelt klõpsu siin peal, siis mul avaneb aken, ma saan selle suuremaks teha. Eriti head ongi need programmid just näiteks puute tahvli peal ja teen endale näiteks mingisuguse magnetite jaoks siis teksti. Saan valida mingisuguse tausta sinna. No, näiteks jagan pooleks või midagi sellist. Ja siis loon siis magnetid. Ja nüüd ma saan neid magneteid siis niimoodi rahulikult siin liigutada. Et noh, teksti saab ka ilusti ju kopeerida, et siis on seda palju mugavam veel teha, et noh, et igasuguseid selliseid asju kokku panna. Nii. Kuid. Nii kui ma siis seda enam kasutada ei taha, siis võin kinni panna. Aga mis on muidugi hea, et siin on võimalik ka siis neid asju nagu salvestada. Ja võt, kui mul on salvestatud, siis ma klõpsan siia, et load a saved board. Ja aga vaatame siit edasi, et mis siin siis veel on. No näiteks väga asjalikud asjad on ju sellised timerid, et ma annan klassis näiteks aega, et neil on teha midagi 1 minut aega ja siis klõpsan sinna nupule, nüüd siia, saan heli maha võtta ja nüüd on õpilastel kohe näha siis, et kuidas aeg liigub, et no, et mingisuguse ülesande tegemiseks. Jälle selline väga hea kohe kõigile nähtav. Siis näiteks klassi nimekirjad. Et mina olen selle nimekirja siin ära juba teinud, kui ma klõpsan sinna load class list. Ja vaatame, ma tegin ühe katse klassi, panin lihtsalt suvalisi nimesid, siis ma saan selle lahti teha ja nüüd võin valida, kas siis tulevad juhuslikult või siis tuleb nii, et iga ühte tuleb ainult üks kord. No näiteks ma hakkan küsima mingeid küsimusi ja nüüd klõpsan nupule, nii Mari vastab. Ai, siin praegu nüüd ta pakub 3 nime ja siis selgub, et õie. Kahjuks nüüd siin ei saanud neid täppidega tähti panna, aga teistes programmides olid need täiesti võimalikud. Ma panen selle instant on, sest siis ma saan kiiremini nime kätte. No nii, nüüd vastab kohe Jaan. Siiri. Ingrid. Et ma saan nagu kiirelt tegutseda, mulle pakutakse juhuslikult nimesid ja mina ei pea siis selle peale aega kulutama ja noh, õpilastel on ka põnev. Siis on siin veel, noh, veel erinevaid näiteks selliseid punkti andmise kohti, et mul on 2 võistkonda, panen neile nimed ja siis hakkan näiteks punkte andma niimoodi 5 või 10 kaupa, et teeme mingisuguse võistluse. Siis saab õpilasi panna järjekorda. Jälle kui ma võtan load class list, siis mul tuleb see asi ette. Ja ta paneb mul näiteks õpilased järjekorda nüüd niimoodi, noh, ma võin siis midagi otsustada, et mida nad teevad selles järjekorras ja nii edasi. Siis on siin veel jällegi siis selliste magnetite tegemine klassilistiga, jagan neid ära mingisugustesse rühmadesse. Siis on võimalik siin teha selliseid, et on neid rühmasid rohkem, kellele ma punkte annan. Siis on igasugused erinevad mängud, mida saab ise teha, et see mäng on näiteks, et leia 10 asja siis ja ma praegu näitan teile demo mängu, et siin on siis niimoodi, et leia Shakespeare'i näidendid, et mul on siis 10 õiget ja 10 valet ja siis kui ma nüüd selle ette panen ja siis hakkan klõpsama, et nüüd tean, et
Romeo ja Julia oli õige. No. Midagi valet ka siis. Nii et, no, et neid on võimalik ise teha oma arvutisse, salvestada ja hiljem siis kasutada. Ja noh, siis igasuguseid näiteks lauseid järjekorda panna või siis siin on jälle üks selline timer. Või siis rühmade tegemise asi, jällegi väga vajalik asi, et mul on, võtan jälle selle sama klassilisti, mis mul on loodud. Nii, ja nüüd siis teen, valin mitu inimest grupis, näiteks 4 inimest grupis ja nii, ja palun, ongi mul siis loodud. Mul oli siin küll õpilasi liiga vähe selleks, et nüüd 4 tuleks, aga noh, nad niimoodi pannakse juhuslikkuse alusel jällegi. Siis siin on veel igasuguseid selliseid nagu no, rattaid, kus ma saan näiteks valida, et mis küsimusi on vaja esitada, piltidega saab neid teha, siis jällegi selline numbrite variant, ülesannete genereerija, siis no, igasugused põnevad mängud, millega saab siis mingeid asju üle korrata näiteks sellised, noh, see meenutab natukene seda kuldvillakut, et pean vastama, et noh, et 13, et noh, et kui vana oli Julia Roomega kohtudes näiteks, et noh, et pean nagu küsimuse esitama. Igasugused sellised paaride leidmise variandid, siis noh, hääletamiseks, et noh, et kui näiteks klassi ekskursioonile läheb. Ja siis see on selline tore jällegi, et ma annan klassile aega, siin on kuni 1 tund võimalik aega anda, et mis nagu on siis selline virtuaalne liiva kell, et aeg jookseb ja ma saan siis näha, et ka mul ülesande lõpuni on aega jäänud. Ja siis igasugused sellised tahvlid, kus siis saab kaarte panna ja mõelda ja vastata ja siin on siis veel üks selline juhuslike numbrite generaator. Nii et, no, et minu mõelest igati tore vahend, millest igal õpetajal kasu on.